Ӏарбаш дешаш? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. صدق الله العظيم. الله ربنا ورب العالمين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين. سيدنا محمد من التحية والسلام وأمته وآله. اللهم إنا قد حضرنا قراءتنا مولد نبيك الكريم، فأفض علينا من بركاته لباس العز والتكريم، واسقنا بجواد دار الغيب بالمصطفى وآل أهل الصدق. اللهم كن لنا معينا وسيفا بين الجنة والروح، وارزقنا بجنة القبول والعز والشرف. اللهم أعظم جميع هذا الخير في هذا اليوم المبارك، ولا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا هديت، ولا عدوا إلا فدوت، ولا غائبا إلا رددت، ولا حاجة إلا فرزا إلا قضيت يا رب العالمين. اللهم تمم تقصيرنا في قراءتنا وتقبل تمامنا إنك سميع الكافرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك برحمتك يا أرحم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. صلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فاتحة. Маша, суот аьтта маша вогӀийла, Дала къобалдойла шен хьалхашка вогӀийла, Дала шен беркате дойла, Дала шен дуьхьа дойла, хӀара вайн лелориг. Амин. ХӀинца вай массара ладогӀар ду. Даккха ладогӀа массара. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лераме юьртан къаной а, хӀокху вай Чермой махкахь, махка тӀехь йолчу хьуьжарехь дешна болу дешархой а, тахана иштта кхин шо кхачар Ӏалашо йолуш, хӀокху хьуьжарехь дешна болу кегийрхой, баккхий нах а, Къуръан Ӏамийна хилла болу нах а хьа а кхайкхина, иштта тешалла ду, и свидетельство ду, тешалла, иштта оцу хӀокху хьенехчо, хӀокху минехчо, хӀокху хьуьжарехь Къуръан Ӏамийна, и Къуръан шен цхьа бух болуш Ӏамийна аьлла ала билгало ю хӀара, иштта дӀа а йоькъуш, вовшахкхетта а бу, иштта мажлис беркате хилийтар Ӏалашо йолуш, иштта цхьаьнга Къуръан аят дешийтар и Ӏалашо ю, венниг билгалваьккхина дӀадоладайта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. ولئن شكرتم لأزيدنكم аьлла-кх. Шайга кхаьчна долчу ниӀматехь аша шена шукр дахь, боху Дала, ша оцу диканехь шу совдахарца Ӏамме Ӏийр вацара. Доккха дика ду хӀара. Юьрта чохь хьуьжар хилар, Къуръан дӀаӀамо, уггар хьалха Къуръан Ӏамо паргӀато хилар, Къуръан дӀахьеха, Ӏилма Ӏамо меттиг хилар. ТӀаккха иштта хьадаьхкина Ӏамош хилар. Дала тӀехь боккха тӀехь бо. Дала тӀаьхье беркате. Амин. ТӀаккха юха-юха дийцича, юха-юха дийцича иштта. Ткъа иштта хӀара хӀокху юьрта чохь хьуьжар а лаьттар яц, хьуьжаро бохург бала аьтто а хир бац. Аьтто болчу нехан комаьршо ца хилча. Оцу комаьршо йолчу наха шайн рицкъанах, дахнах комаьршо а йина, комаьршо тола а йина, шайн иймане хиларе хьаьжжина, иштта и хьуьжар яа а йина, вайна ма хаьа, иштта дӀахьоьхуш болчарна аьтто а бина. Массо а агӀор лерг диллина, само йина, цу тӀехь юьртахоша гӀо а дина, накъосталла деш, иштта болх беш ю вай хӀара хьуьжар. Ӏарбий хьаьжас ма-аллара, кхин шо дизна вай. ХӀокху кхин а шарахь дуккха а мутаӀеламаш, дешархоша Къуръан Ӏамо. ТӀаккха цӀена Къуръан, цӀена дешар. Уггар коьрта и ду, шен дешар бакъонаш царна, тӀаккха Делан къинхетам иза а бу. Дала тӀаьхье беркате йойла, хӀинца а хан йойла яц вай. Ткъа иштта дош лур ду вай, вай юьртан имаман Абдин. Дала. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ТӀаккха массеран де дика хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха вайна ма хаьара хӀара, тӀаккха сийлахь болх бу, беза болх бу, хӀунда боху аьлча, Къуръан Ӏамадар, Къуръан дешар, Къуръан доьшуш хилла болу нах, тӀаккха билгалбар, царна иштта кехат далар, иза доккха хӀума ду. ТӀаккха хӀокхара ма-аллара, Ӏаьржа-хьаьжас ма-аллара, тӀаккха хӀара болх лелош болу, хӀара болх латтош болу, тӀаккха нахана Дела реза хила ала луур ду, хӀунда аьлча ТӀаккха и Къуръан мел Ӏамадо, и Къуръан мел доьшу, ял хьакхарна хир йолуш ю, тӀаккха Делан кхеле дӀабирзича, белча даиманна, тӀаккха ял хир йолуш ю хьакхарна, хьакхарна Делера ял хилийла, тӀаккха бакъдолу шара, тӀаккха хаза де ду, дика де ду, тӀаккха сийлахь де ду, вай хӀунда бу дела, Къуръан хьалаайба, Къуръан дазалла, тӀаккха Дала элчане доссийна, Делера салам-маршалла хилийла цунна, сийлахь долуш долу Къуръан, цуьнан лераман вовшахкхетта ву-кх вай Дала, иштта тӀейогӀуш йолу заман чохь даиманна иштта Къуръан Ӏама а деш, Къуръан деша а доьшуш, тӀаккха хӀокху Къуръанах самукъа а долуш Дала Ӏар дахар войла вай массеран, Дала тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха суна а доккха дазалла а ду со кхузахь, имам ву аьлла иштта билгалвина хилча, иштта тхо махка тӀехь хӀара хаза хьуьжар йолуш, тӀаккха хаза Къуръан Ӏамош болуш, тӀаккха хӀара накъостий а болуш, иштта вай Дала мукъалахь ирсе, беркате цхьаьна дехар ду, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда массарна. Массо а маршалла вай. Дала беза ду. Оха хьуьжар деша а дешна, и шен бакъо кӀелъяла. Вай дукха яц чохь, хӀун долуш вай хьийна. ХӀинца хьуьжар ю, массо а доьшу, тахана 1 май ду вай. 1 май хьалха-хьалха волуш шайна и бас мел ду, хьан уьш меттиг хилар, тахана аса шайн бакъо хьаэца йиш йолуш, Къуръан деша а деш, Ӏама а дина нах, хӀокху юьртахь хилар доккха хӀума. Цунах тӀе советан тӀедиллина цхьа декхар ду. Благодарственное письмо хьалха Ибрахим Тахсиров нисйира, хӀара хьуьжар еш. Хьуьжар дагӀа а лоцуш, массо а гӀуллакх лелийнарг ву хӀара, цундела благодарственное письмо. Уважаемый Ибрагим Абдулмаликович, Координационный совет и коллектив Вахитинской медресе выражает вам сердечную благодарность за помощь, оказанную вами в деле развития медресе. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, успехов в профессиональной деятельности и дальнейшего процветания вашего бизнеса. ХӀара хьуна дӀалаьцна, Ибрахим. Тахана дийцарца долар доккха ду хӀара. Дела реза массарна хилла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Я, кхушун дӀа ма делира сиха, дӀадолалучу хенахь иштта хаза дӀанислур ду аьлла, дагахь ма дара, но хӀинца санна дӀахӀуттур ду аьлла. Хьасан Дела гӀуллакх хир дуй те бохуш, иштта дӀадоладелира, вай юьртахь Абу Хьасан вара председатель колхоза. Дела, аренца лелаш мах тӀера нах, дика цӀе яьккхина, хӀокху баккхийчара вайна дитина дара, масалш вайна долуш дара, вайна дӀасахьаьжчхьана, баккхийчарна Дела реза хуьлда ала ду, корта айбина аренца лела йиш йолуш, аша тхуна некъ беттара. Ткъа Абу Хьасан, аса яра Дела, Абу Хьасан гергарча дара сан. Ткъа вай юрт заводаш, кхийолу гӀишлонаш, муха кадолуш вара. Команда дика яра шен, вара Абу Хьасан. Юртахой, уллехь накъостий дика бара шена, цундела эций валлий цхьа шо, ши шо хьалха ду иза. ТӀаккха Дела хӀара гӀо меттахь иштта вовшахкхетта, хӀара гӀо деш нах ца хилча, хьоьхуш нах ца хилча, и дӀаялар яцара. Команда дика хилча, массарна Дела реза хила, Дала шен дуьхьа дойла. ХӀинца хьалха вистхуьлуш вацахь, цхьа баккхийчара писатель шу цхьа вистхуьлуш. Ширвани. Ширвани вистхуьлуш. Вистхуьлуш. ХӀинца иштта дешна ду бохуш, охьахевшина болу берийн бӀаьрахь юьллуш, цхьа цумарш дагадахкарца цхьаъ, тӀаккха кхарна юккъехь дӀаяхана йолу и коммунистийн Ӏедал хилла долу оцу церан идея, цара доьгӀна, динна дуьхьал латтийна болу къийсам, иза гина боцуш кегийнаш бу, баккхийнаш, амма и дагадогӀуш берш хир бу. ТӀаккха Далла хастам бан безаш дерг хӀун ду аьлча, эвлаяаша аьлла волуш хезна суна, бусурба дин тай санна дуткъалур ду, ТӀаккха кхин санна юкъа дуй хьуна там а лур ду аьлла. ТӀаккха и эвлаяаш баьхна бохуш долу хӀуманаш дуй хьуна, и кхин дерриг а дуй хьуна вайна бӀаьрга гуш дуй хьуна, хьахӀуьттуш ду. ТӀаккха ца хуьлийла а дацара, та дийцинарг бакъ ца хуьлийла а дацара. ТӀаккха вайна, тхо даккхийчунна дагадогӀу, тӀаккха шуна юкъахь хир бу и дагадогӀуш берш. Школехь дуй хьуна, марха ду-дац хьажа дуй хьуна, бага кампеташ техьош, проверкаш еш, тӀаккха марха кхобуш велахь дуй хьуна, тӀаккха оцуьнан и сийсаза вай критика гӀайта вай дӀа а бохуш. Иштта цхьа динна дуьхьал 73 шарахь дуй хьуна латтийна къийсам, бусурба дин дуй хьуна, вайн эвлаяаш вайн юкъе даржийна долу бусурба дин дуй хьуна, и даггара дуй хьуна, цхьана орам тӀера, и чӀагӀо йолчу агӀор вайн юкъе даржийна ца хиллехь, вай динах, бусурба динах хедар долуш, къа чӀогӀа хьегна коммунистийн Ӏедало дуй хьуна. Цундела иза Дала дӀа а эцна, 73 шарахь дуй хьуна, цара динчу балхах дуй хьуна, вай къаьстина а вай нохчийн къам оцу бусурба динах ца хезаш, къар ца луш, иштта дуй хьуна хьадаьхкина ду, мел ницкъ бинехь а, мел Ӏелам нах хӀаллакбинехь а, хӀуъа дича а дуй хьуна, оцу Далла тӀе товжийна йолу ойла, оцу эвлаяаша даржийна долу хӀу, иза дуй хьуна, да ца дуьтуш дуй хьуна, вай къам хьадеана, иза Делан къинхетам вайх хьерчар билгало ю. Далла хастам бийр бу вай тахана дуй хьуна, хӀара динан маршо хьа а яьлла, мелхо а вайн коьртехь волу вайн паччахь Рамзан-Хьаьжа, шен дас шена битина болчу новкъа хьавогӀуш ду дешна Ӏелам нехан орам тӀера а бу уьш берриг, тӀаккха шайн дайшкахь дуьйна схьа бусурба дин хьалхе лелош хьабаьхкина тайпа ду церан тахана. Цундела любой волчунна а, ша оцу бусурба дин дуй хьуна хера ваьллачунна, эхь хета мегар долуш, иймане ван мегар волуш, и Рамзан-Хьаьжа дуй хьуна жима ма ву иза, вайга дуй хьуна, хӀорма а дуй хьуна, оьзда лелаяхьара, тӀаккха бусурба дин хера ма довлахьара бохуш, уггар хьалха дӀаяханчу заман дуй хьуна, дийцинчунна нисса дуьхьал дерг бусурба динехьа дуьйцуш хьавогӀуш вайн паччахь ву дуй хьуна. Кхин хӀун оьшу вайна бусурба хила? Кхин хӀун оьшу вайна, Дала Къуръан чохь массо а аят тӀехь дешна нахана дика хуур ду, хьо бусурба велахь, пержаш кхочушдеш велахь, тӀаккха хьо диканиг деш велахь, бохуш хьадогӀуш ду. ТӀаккха хӀинца оха ИбрахӀима далайн дуй хьуна иштта цхьацца нахера гӀо хилар, хьуьжарехь болчарна, хьуьжарехь хьоьхуш болчарна, цхьана наха дуй хьуна, оцу бусурба дино хьоьхуш йолу комаьршалла, иза цуьнах беркат хуьлуш хьадогӀуш хиларна, и таро вайн хиларна, вай Далла хастам бан беза, Дала тӀаьхье беркате йойла. Баркалла, Дела. Ас дахдийр дац, хӀара таханлера де, хьалхе дӀаяхана заман ширвани селлиг хӀоттур ду аьлча, цхьа гӀелах дисчан туьйра санна хетар дара. ХӀара таханлера де доккха де ду, хаза де а ду, деза де а ду. ХӀунда ас хӀунда боху аьлча, Къуръан хьалха Делера, шолгӀа элчанера, кхозлагӀа эвлаяашкара, тӀаккха хӀара вай, хӀара вай болу нах, вай кегий нах бахьана уьш долуш дӀахӀоьттина сурт ду вай. Оцу хӀунда дехар аьлча, деш Къуръан, цуьнан сий дан деза, ас Къуръан дешнера аьлла, хӀуъу лелийча, шен сий до цуьнан. Къуръана а сий до, юьртан а сий до. Делахь цу стагана хӀун дагадеъна дац, со Къуръан деш ву-кх. Ас лело цхьа хӀума дагадеъча, шайтӀане дагадеъча, и шен дага а тесна, вон хӀума дагатесна цунна, оцунна юха вала веза. ТӀаккха кегийнаш гай шу, кегийнаш. Шун Дала хӀара дӀаело, Дала товфикъ лойла, Дала ийманехь, исламехь нисдойла шу. Дела реза, хӀара болх дӀанисдинчу ша, хӀокху тӀе ван ван даллалц царна а хилла, Дела деллачу устаз, хӀокхуьнан шун дегӀан аьлча, сой сай, Лацар ца бохуш, хӀуъа оттаелча, хӀокху балхах хилча, тезет хилча, хӀун хилча, дика хилча, дӀахӀитта дезаш ду вай. Вай дахана дерг, аша дахана дерг хӀун ду хьуна аьлча, мел дукха бахам белахь, мел дукха рицкъ делахь, мел онда велахь, мел Ӏела велахь, оцу коша дахана дерг хӀун ду хьуна аьлча, тахана аша деш долу и Делан калам а, цуьнан аша сий дар а. И ду шуна. Дала хӀара дӀалело, хӀара, Дала ма бохху. И дӀакхехьа Дала пурба дойла шуна, Дала иман лойла шуна. Дала дика дӀанисдойла вай. Чу сий дан деза. Чохь кегий нах бу дукха. Оцу хьуьжарехь деккъа цхьа тӀаьхьа Ӏамийна, цхьа Ӏаш боху Дала мукъалахь. Иштта баккхийчара ала а, Самуил, дага а девлла, барт а хилла, вирд ду шуна цу чохь дӀахьоьхуш. ХӀунда аьлча вайн юрт вирд юкъара дӀадаьлча. Вирдехь дерг хӀинца муьлххачуьнга а кхаьрда. Тахана оцу хьуьжарехь хьоьхуш болчара хьахаьттича, вирд хӀун ду? Вирд мичара хьан ду? Къуръан тӀехь бух болуш дуй иза? Элчанан хьадисехь хьахийна дуй? Ӏеламнехан барт хилла сецна дуй? ТӀаккха эвлаяаш, шайх устазаш цара тӀедиллина дуй аьлча, муьлххачунна а царна дӀадала жоп долуш, тӀаккха Къуръан тӀехь хьахийна хилар, Элчанан хьадисехь и хьахийна хилар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏеламнехан барт хилар, иштта и массарна дийца хууш, оцу тӀехь КӀирнахь йиъ урок ю тхан. Оцу йиъ урок юкъахь цхьа урок хьехам, вирд аьлла, вирд урок ю. Оцу вирд тӀера дӀадолийна, вирд Ӏама а дина, хьехам, тӀаккха тӀарикъат довзуьйтуш, иштта ницкъ ма кхоччу. ГӀалатонаш дац аьлла ца боху, гӀалатонаш вай тахана санна иза меттиг чохь долуш долу гӀалато билггал доккхуш, и дӀа а нисдеш, вовшийн дага а довлуш, вовшийн гӀорта волуш ю вай Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, иштта хӀокху хаза бартахь, иштта вайн хӀара дӀахьеха, Дала тавфикъ, ницкъ, маршо а лойла вай. Амин. Иштта хӀинца пурба. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀара тешалла ду. Атабаев Хьасайн Абубакаровична делла ду, цо, тӀаккха Къуръан тажвид ахькамаш доьшуш чекхдаьккхина Ӏамийна хиларца, тӀаккха Атабаев Хьасайн, хьуна хӀара хьаделла тешалла ду, иштта дехьа вала веза ду. ДӀадеша аьтто бу баха. Хасбулатов Сулейман. Вуй хӀокху чохь? Гацаев Аймурат. Бисултанов Гилани. Абушев Сайфуддин. Яхьяев Салман. Абубакаров Абдуллахи. Дутуев Асланбек. Саитов Сайд-Мухьаммад. Бакаров Хьаввал. Яхьяев Салман Халалович. Чакаев Султан. Магомадов Ӏарби цӀархо. Картукаев Ӏусман. Машкаев Беслан. Чакаев Малик. Багашев Малик. Багашев Малик. Махмудова Лайла. Атаев Хеди. Махмудов Зулфа. Ахмадова Лиза. Магомадова Яна. Джунаидова Тамара. Хултыгова Лейла. Козлова Зоя. Бабушева Таус. Алаудинова Хеда. Асхабова Марьям. Ахмадова Диана. Мачаева Заира. Мицаева Заира. Мужаидова Лиана. Элисаева Тамара. Магомадова Макка. Ахьядова Есита. Магомадова Айман. Кадирова Хадижат. Керимова Ася. Ташухаджиева Заира. Мухмадова Ася. Даудова Ася. Саидхаджиева Кисира. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, амин. Следующий. Мавлаев Усман, Эмин Султан. Самаев Имран Умалиевич. Магомадов Селим Умарович. Битиев Исмаил Абубакарович. Абушев Хизир Умарович. Ильясов Абубакар Абдул-Вахаб Вахидович. Арсанукаев Апти Умарович. Магомадов Руслан Мамалиевич. Булаев Исмаил Мусаевич. Жанаев Абдулмуталиб Бисаитович. Шидиев Лечи Сайпуддинович. Типаев Шамиль Мусаевич. Агушев Якуб Сайфутдинович. Ибрагимов Увайс Баширович. Адамов Байсанкур Саламбекович. Алсултанов Мухьаммад Салах Ваудович. Абуев Шамиль Хьасанович. Хусаинов Хьамзат Ризванович. Багаев Хожа Мухадиевич. Хьажи. Устарханов Анвар Саламбекович. Тайсумов Адам Абдулвахабович. Тайсумов Ислам Абдулвахабович. Жабраилов Усман Сайд-Магомедович. Асхабов Мехди Гениевич. Мусаев Саламбек Хизирович. Халадов Магомед Расул Харонович. Джанаев Байали Исаевич. Агаев Мехди Хьавор. Агаев Зовбек Саламбекович. Агаев Исмаил Султанович. Вадаев Бекхан. Гадаев Ислам. Гадаев Шамиль. Исаев Рахим. Исаев Халим. Каримов Юнус. Мансагов Ибрахим Хьаввал. Мусаевич. Мансагов Мовсар Мусаевич. Мачаев Асхьаб Сайд-Алиевич. Вон, вон, вон. Мицаев Ислам. Мамуев Имран Магомедович. Мужахидов Аюб Сайд-Алиевич. Махмудов Асхаб Бекаевич. Амин, амин, я Рабби. Саидов Хож-Ахмад Сайд-Махмедович.